Hi everyone, my name is Jen. So, My name is Jeff. we're watching Girl Rules. Talaga itong inabangan. Kaya lang ngayon ko lang siya papanoorin. Baliktad kasi gusto ko sunod-sunod. Para nakakalimutan ko kasi minsan yun na nangyari last week. Sa dami na pinapanood ko. So, wait lang. Asa na siya? Ito na. Looking forward. Looking forward talaga ako dito. Top 3 GL ko sa GMM. Lalo na kala View at Meme. So, ito na. Wait lang. Asa na? Yada! What birthday mo? Happy birthday to you. Pero nasa bathtub sila, no? Ba't kayo nasa bathtub? Oh, so, 4 years ago. Ba't kayo nasa bathtub? Sa bathtub nagse-celebrate. Ang kiti เพ naman ราะเราจะ dito. อยู่ด้วยกันทุกวันเกิด เขาไม่ยอมให้ใครมาถือเค้กแทนเขาทั้งนั้น Amazing arte ng mga mata nila. Mga alaala talaga. Amazing yung mata ni film. Sad. Ang plain nung cake, no? Happy fucking birthday. Happy fucking birthday. What? Parang ngayon ko lang nakarinig ng murang English sa Thailand. Taray, may pa ganun. Ito, OST. Kakaiba yung opening, no? Oh, ito pa talaga mong opening. Birthday girl. Sasha. Bagay kay Mil. Bagay sa kanya yung role niya, model. Mean babaero, ganun. คัด Ay, ชอบโฆษณา malayo. แบบนี้ทุกคนแปลว่าจอย Bakit bitter? เปิดกระดุมให้หน่อย Do it. ทำให้หน่อยสินางแบบไม่ได้เป็นสไตลิสต์ Nigalit mo agad si Agoria eh. Kala ko ba, ano lang, a bit. Lahat na eh. Mean. Narinig dito ko, mean, tas mean sa totoong buhay. โอนะคะวันนี้ ไม่โอแน่นอนโหอีกเกลียดอะไรเขานักวะเขาแย่งแฟนมึงเหรอ Oh, damn. Dahil, จะมาเป็นเด็กฝึกงาน หรือจะมาเป็นแฟนคลับ may point naman si Sasha. ถ้าไม่มีฟิลถ่ายละขอไปทำลมก่อนนะ ขอน้องพักก่อนนะคะ Namtan space. The hell? Damn, girl. Si Bambi. อันนั้นชุดฟินาเล่ใช่ปะ Designer pala ang mom. Oh, may reveal. Ganda nga eh. Saka tagad sa ulo. Mas masaya nga, may energy. Lakas ng trip ang bungal. Nice. So, parang may anggulong kamukha niya si Love minsan. Kaya nga eh. Mas may energy. Oh, tago. Parang di sila bate. มึงนี่ต้องแต่งเยอะนะเนี่ย โอ้โห Grabe ka magsalita ah. ช่วยดูซิปให้หน่อยสิ Inis talaga sila agad kay Sasha eh, no? Parang wala pang... คืนนี้เป็นบอสซัมเหรอ มันเกิดพี่ปิม ที่เราชวนไปตั้งหลายที ไม่เห็นไปกับเราเลยเนี่ย ไม่ชอบอ่ะ ไม่ใช่เทส What? It's me. ไพรส์แม่ไงจะเรียนไปทำไมอ่ะ เกาะแม่กินไม่ดีกว่าหรอ Oh, Mepo baby over there. Ganda din ito ni Namton eh, no? Amazing. Happy birthday. อันนี้นะ ถ้าไม่รุ่งสุดๆไปเลยก็ ว้าว รุ่งจมดินไปเลยเว้ย บอกเลยว่าชีวิตหนูเนี่ยไม่มีวัน I will never เพราะว่า fall. หนู Fall with my ex again. รุ่นพวกหนูอยู่ Ah, compliment yun. เฮ้ยจี๊บไปหอมมันแฟนมันเป็นผู้ชายไม่เห็น Ew. ไม่ถึงนะการแต่งงาน แล้วเมื่อไหร่จะมีแฟน Gusto mo ba mag-apply? ก็มันยังไม่มีคนดีๆ เข้ามาในชีวิตถูกไหม Gusto mo me? No. อ่ะถ่ายรูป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  Meme. Pati si Bio tsaka si Meme yung sinama dito eh. Ganda ni Bio. Bet na bet ko to si Bio. Controlling boyfriend. Break mo na yan, Brad. Di yan maganda sa kalusugan. Tapos di pa pogi. Ano ba naman? Mean. Controlling na nga, di pa pogi. หรือจะไปเบิร์ธเดย์กันต่อที่ห้องของมันอย่างนี้เหรอ Insecure. นี่กะจะเลิกกับกู แล้วไปคบกับผู้หญิงอะนะ บอกเลิกกับมึงเพราะมึงมัน Wala. เหี้ย Don't touch me. เชื่ออะไรวะไอ้เบี้ย Damn. คุณเพี้ยนแล้วไง เบี้ยแล้วเป็นหนังพบพ่อมึงเหรอ ฮะ Video mo. Hindi ko ma-imagine na si Bio yung ano. Kasi sa As, amazing siya dun. Gusto ko yung attitude din sa As. Talaga. พี่ก็น่าจะเลิกกับมันมาตั้งนานแล้วอะ Kasi mga friends แต่ mo ยังไง na ก็ระวังเอาไว้หน่อยนะ alam. พี่แดงหมดเลยอ่ะ เป็นรอยเล็บด้วย ทำแผลในลายไหมพี่ พี่น่าจะเจ็บแน่เลยอ่ะ Ang caring naman. Yung stranger. ตัวเล็กแต่โหดเหมือนกันนะเนี่ย Small but terrible. Target. Amazing to din si Lavena. Yung mata niya, as in, love niya to si Prim. Amazing. คืนนี้หนูขอนอนห้องพี่ได้ไหม No. Landi mo, Prim. Ay, ano, Goria? Sapakin ka. Marupok siya ngayon, birthday niya eh. Kapag birthday mo kasi, marupok ka. So, mag-isa ka lang. งั้นคืนนี้เรานอนห้องพี่แล้วกัน Eh...
Payakap-yakap agad Gorya, ano ba? Ay, si Shasha. Nakita niyo ba yung yakap ni Gorya sa kanya?เรามาของเราเอง ไม่ได้มางานเขา Oh, pag mamayari ba ito niya? Hindi naman ah. แฟนคลับเธอคงเยอะเนาะ ไอคนที่เราสนใจเนี่ย ก็เดินไปกับคนอื่น ก็ต้องรู้ตัวได้แล้วปะว่าเธอ ไม่ใช่เบอร์หนึ่งขนาดนั้น I cannot accept it. สนใจไป after party ที่คอนโดเราได้นะ May pupunta na siya. Nahuli ka. แต่ที่พี่บอกมันพี่ยังทำเองไม่ได้เลยนะ มีคนที่ทำให้พี่ตัดใจไม่ได้ด้วยเหรอ แต่พี่ move on ไปอ่ะ เสียเวลาทำงานกิน Grabe. Ilang taon na nakalipas? Isang taon lang ba? 4 years na yung video eh. Tagal naman mag-move on. Hello? ถ้าเราจะทำอะไรกันอ่ะเราต้องแน่ใจก่อนนะว่าไม่ได้เมา That's smart. ไม่ได้เมา I am. ถ้าหนูอยากเป็นมากกว่านั้น Pag ano pa na mukha, grabe naman yun. ถ้าเราจะทำอะไรกันคืนนี้เรา Oh, แค่สนุกกั honest น naman pala si ano. เราโอเคปะล่ะ Oh, hindi na, taray. Ang honest. Wow! Dang! Alam mo yun, yung friends sila sa totoong buhay. Tapos may kanya-kanya silang love team. Damn, girl! Sheesh! Istorbo sabi ni Gorya. The hell? Yan na eh. Para maglalaba lang Gorya na. Nakaklip. Ayan na siya! Day to you. Yung feeling yung ano nun. Sheesh. Nagagalingan ako Marty kay Namtan eh, no? Amazing. มาได้ไงเนี่ย ก็ถือเค้กมาให้แกเป่าไง Hindi ka na makamove on yan. ฉันเป่าเองก็ได้ อธิษฐานให้ด้วย แต่ธุระกลับไปได้ละ Oh. แบงบี้ อุ๊บ I like the tension between this. อยู่กินเค้กด้วยกันก่อน ชวนเพื่อนแกกินก็ได้นะ Ako pa yung invite ngayon. ลองชิมสิ อร่อยนะ กินไหม เราแบ่งให้ Oh. อร่อย เป็นแฟนเก่าปลิม Sheesh. เราก็ทำงานด้วยกันอยู่ เดี๋ยวนี้เล่นรุ่นน้องเหรอเนี่ยร้ายไม่เบาเลยนะ Knowing film. Close kami. Hindi, no. Basta, di ba? Knowing film. Nakaka-amaze. Kasi annoying siya dito eh. Hindi siya ganito sa totoong buhay. Hindi ganyan kataas yung energy niya. Amazing. คืนนี้พี่คงไม่สะดวกแล้วอะ Gusto ko yung magiging tension kay Bambi tsaka kay งั้นเดี๋ยวหนู Koya. กลับก่อน Oh, ikaw yung pinaalis. ไม่ต้อง Ano naman sila Magkapinday. magjowa? Hawakan sila ng hawakan. เฮ้ย กลับมาเมื่อไหร่ กลับมาวันนี้แหละ เพื่อวันเกิดแกเลย Oh. Showcase yung arte nilang dalawa dito sa episode 1. Feeling ko. รู้ Damn. ไหมว่าฉันโคตรคิดถึงแกเลย Di na nakamove on yan. ติดนิดหน่อยอ่ะ ไม่อยากเจอคนไม่อยากสนใจโลก From me? มันขาดได้แต่กระปล่อยฉันรอโดยไม่มีคำอธิบายและแบบบี้ คืนนี้ขอนอนนี่ได้ไหมอ่ะไปดูสภาพฉันสิ Lo, nagpahila naman siya. Yan siya. Di na talaga Oy! makamove on yan. Nayupak. วันเกิดทั้งทีจะนอนคนเดียวได้ไง Oh, that's so sweet. เป็นเก่าไม่ Sheesh. ไม่เป็นไร ฉันนอนคนเดียวได้ Malakas pa siya nun, hindi pa siya na ano. Good night birthday girl Oh, tapos gaganyan-ganyan ka sa kwarto. Sos, di ka talaga nakamove on na. No. Habang nasa labas talaga yung ex eh, no? โอ้แลกเพลย์ลิสต์กันก็ได้นะ เฮ้ยนี่ Siya pala yung unang nag-move eh. จีบกันปะเนี่ย Maja! Hindi ka nilamig yan sa pantalon mo yan. Oo, ano ba naman yan? Parang ang tanda mo na, Brad. Huwag ka na dyan. Ano ba? Mukhang image ng lalaki dito sa show ah. Pangalawa ka na. No? What the hell? Ano naman? Eh, nag-workout lang naman siya. คุณ Yan ทำ na. อะไรอ่ะ ถ่ายอะไรอ่ะ ก็คุณคนเนี้ยเขาแอบถ่ายตอนที่เธอออกกำลังกายอยู่ Yan! Magugustuhan ka na ni Gorya. May something sa pag-film sa kanila eh, no? Na hindi mo alam. จริงอ่ะ พี่แม่งโรคจิตว่ะ พี่แม่งโรคจิต แม่งแอบถ่ายผู้หญิงตอนออกกำลังกายอ่ะ พี่จับแม่งส่งตำรวจ May something sa topic na to eh. Hindi-discuss ata naman. Oh! ขอบใจ So, นะ bati na kayo. Ding! ไม่เป็นไรอ่ะ ต่อให้เธอห่มผ้า หรือใส่เสื้อคอเต่าอ่ะ คนมันจะถ่ายมันก็ถ่าย อยากแต่งแล้วก็แต่งไปเถอะ ทีหลังถ้าเจอกันไม่ต้องเดินหนีนะ
เราไม่ได้มีอารมณ์อยากจีบเธอตลอดเวลา Maka-feeling daw, Gloria. Feeling ka. Gusto ko naman ng video dito. อย่าบอกนะว่ามึงกลับไปคืนดีกับมันนะอย่านะเว้ยมึงจำไม่ได้หรอมันทำมึงพังจนมึงทำงานไม่ได้เลยอะ ไอ้มินมึงใจเย็น กูยังไม่ได้อะไรเลย กูเจ็บแล้วจ Oh. ำเหมือนมึงหรอก ไม่ต้องย้อน เฮ้ยน้องพี่จะบอกว่างานดีมากเลยอ่ะ พี่ชอบ ถ่ายรูปสวยมากเลยนะ พี่ชอบ I like you. แล้วเราคิดคอนเซปต์จากไหนอ่ะ แพรว่าแผ่นหลังผู้หญิงมันมีเสน่ห์ Oh. มันบอกเรื่องราวว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง อย่างคนเนี้ยเขาก็เจอความสัมพันธ์ที่มันท็อกซิก Dang, may seryosong topic yung girl rules. Akala mo กูว่าจะไม่ flirting มีใคร lang. รักเขาอีก Dang. I'm not expecting this. So deep pala. Amazing tong nag-beautiful eyes. Ay. Mag-apply nga siya. Diretso sa boss. Walang HR. เล่นอะไรเนี่ยบัมบี้ ต้องการอะไร We're not hiring. Ano ba alam mo, Bambi? Eh, meron na naman siya sa runway, di ba? Kala ko si Sid sa lap eh. You're hired. Charot. ให้ฉันเป็นเลขาแกดีไหม Damn. I told ya. ว่าฉันดูแลเก่งแค่ไหน Oh. Damn. Marapak siya eh. No. Oh, sheesh. Tatag. Tinapon. Yung reasoning din kasi ni Bambi, no? You know me naman daw. Ano? You know me? Pinagsasabi mo, how about me? Feelings na lang yung mahalaga. I feel like kung sabihin man ni Bambi yung totoo, parang mapapatawad siya agad nito ni. O, kinuha sa basurahan. Mapatawad siya nito eh. Kaya lang, pangat ng reasoning kasi gusto ko lang magtago sa mundo. Pero bakit di mo tinanong kung bakit gusto niya magtago sa mundo? Parang ang lalim nung sinabi niyang bakit gusto ko magtago sa mundo. Di mo lang tinanong kung bakit. Pero syempre, na-hurt siya eh. Ano ba naman to? Hurting siya, tapos magtatanong siya. Closure baga. คิดแต่จะไล่ไปไกล May something dito sa nanay din niya tsaka relationship niya. พี่อนินสวัสดีค่ะ Ooh! Close sila. ที่ได้รู้จัก Same นะคะ age sila nila. May target ka ba? คนระดับแบมบี้อ่ะ ไม่มีอะไรเสียหายต้องพูดถึง Oh. Grabe. Grabe din itong mga to, no? Close ba? Hawak ka sa base. Hawak ka sa kamay. Close ba kayo agad? ชอบเพราะว่ามันอยู่บนตัวเราหรือเปล่า No. ไม่แขวนดีอะ ใส่อะไรก็ดีนะ Bam! ๆ ชอบจัง คนที่มีความมั่นใจแบบนี้ Paras kayo ng confidence. ไว้มาทำความรู้จักกัน May bago siyang target. Ito feeling ko hindi. อยากทำอะไรสนุกๆด้วยกันไหม Na? Gusto ko din yung mata ni Milk dito. Sa mga acting niya. ก็ย่า วันนี้มาทำอะไรอ่ะ พี่มินเรียกมาบีบงานลูกค้าใหม่อ่ะ เห็นบอกว่างานด่วน Mag-sorry ka. ก็ย่า เรื่องคืนนั้นน่ะพี่ขอโทษนะ ไม่เป็นไรพี่เข้าใจ แต่เขาคือคนที่พี่ตัดใจไม่ได้อะ Ano ba yun? แล้วก็ให้แพรมาช่วยถ่ายภาพเบื้องหลัง อยากลองน้องดูก่อน ลองอะไรของมึง ก็ลองทำงานไงคิดอะไรของมึงเนี่ย เหรอ I want to see her work. Huwag mo kaming inaano. สวัสดีชาชา Taas kilay pa. Shit! ใช่ ลูกค้าให้นางถ่ายแล้วคอลเลกชันมึงก็ทำตัวดีกับนางหน่อยละกัน เพื่อเงิน Be nice for money. Ba't ba irita sila dito kay Shasha? Pati to si ano. Ang pangalan mo, Prim. Irita sila yun. บ่ายโมง ไม่แจ้งหน่อยวะ ฮะแม่ง ถ้าช้าขนาดนี้คุณร้องบนนะเป็นลูกค้าควรให้เกียรติคนทำงานบ้างเว้ย Good morning! ลูกค้ามาละ ประชุมเลยไหม Bad trip late na muna. Masaya na to. Oof! Damn! I love it. I'm so excited. Pero hindi ko inasahan na may mga serious topic dito sa Girls. Amazing. Na ano nila yung safety ng woman, yung pagmamaltrata ng mga lalaki. Amazing. Hindi ko in-expect yun. Kala ko ano lang, flirting. You know what I mean? Amazing. What, ang dami sa kay Namtan tsaka film. The best. Ang galing talaga ni Marty. Tapos si Milk Club. Wala lang. Bago yung wala sila sa, anong tawag dito? Parang medyo mature na yung nila dito. Mas excited din ako kala View tsaka Meme. Siyempre, inaabangan ko yung dalawang yun. Gusto ko yung si Meme yung
Tapos si View yung suyuin, ganun. Hindi ka ganyan, View. Sige na. That's it for now. Episode 2. See you. Bye.